Evet arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber dünyanın en komik videolarını izleyeceğiz. Hemen ilk videomuza başladık. Arkadaşlar hemen basak. Arkadaşlar videomuza girdik yani. Bakalım komik şeyler çıkabilecek mi? Şu an pasta kesiyor ama nasıl bir pasta arkadaşlar? Çok ilginç. Evet arkadaşlar, pastanın bir dilim aldı ama pasta mı emin değilim. Siz artık yorum kısmına yazarsınız. Meğerse yazarızlar hamurmuş arkadaşlar. Vay be. Bu için hamursa. Ver bakalım bunu ne yapacak. Ver. Şu an hamuru yoğuruyor ama başka bir pasta yapacak herhalde. Aynısı. Aynen. Şu an başka bir şeye geçtik. Bu neymiş bakalım. Ben bir şeye benzemedim arkadaşlar. Yani yastık desen değil arkadaşlar. Şey bu. Slime evet arkadaşlar. Slime. Çok değişik bir slime. Tamam arkadaşlar. Yorum kısmına yazın. İsterseniz. Nasıl slime olduğunu adını biliyorsanız. Çok değişik olduğu kesin arkadaşlar. Hem de çok değişik bir şey. Slime yani. Çok değişik. Yani işi biliyor. Nasıl oldu? Güzel. Biraz slime arkadaşlar. Yani slime'ı sevenler ben gördüğüm slime'ını almıyorum genelde. Nasıl sevenlerini fazla. Ama sonra artık böyle değil. Adam uğraşmış ama benim söylüyorsa. Fazla uğraşmıyor. Daha delik yapmış. Hoppala. Bu da acayip güzel yani. Adam bayağı uğraşmış ama buna. Artık suyun altını nasıl çekmişse herhalde su altı kamerası var adamda. Havuzu da güzelmiş adamın. Evet arkadaşlar, emeğe saygıdan yani. Adam bayağı uğraşmış. Evet arkadaşlar. Suyun altında yani şu an gidiyor yani top. Ne bileyim yani. Ama arkadaşlar ağır top belli. Evet arkadaşlar. Bu bir yerde durar. Bu ne? Vay bir slime'a gel arkadaşlar. Slime artık ben de bilmiyorum. Yorum kısmına yazarsınız yani. Diye. Ben fazla bir şeye benzetemedim ama. Birazcık slime'a benziyor. Adam güzel şekil verdi. Bana çok güzel. Neyse. Vay arkadaşlar. Sen adam nasıl yol yapıyor ya.